Nyob zoo sawv ntxov no. Hnub no ces kuv yuav tsis los qhia tshuaj rau peb lawm, kuv yuav los thaij peb lub tsev, peb lub zej zos rau nej sawv daws tau saib nawb ib tsoom phooj ywg nawb. Qhia nej paub hais tias lub tsev khaub khaub hlab no yog kuv lub nawb. Kuv nyob teb chaws zoo li no xwb os. Lub tsev no yog kuv lub nawb. Kuv tseem nyob lub tsev khaub khaub hlab thiab kuv tseem txom nyem heev nawb. Los kuv twb zoo siab tshaj qhov Vajtswv pub rau kuv lawm. Ib tsoom phooj ywg caum saib nawb, caum saib kuv yuav thaij rau nej saib os. Kuv lub tsev zoo li no. Kuv xav xav ua ntau yam rau hauv kuv tshooj YouTube thiab nawb, tiam sis kuv tsis muaj leej twg pab kuv ua na yom. Kuv xav xav hu nkauj rau nej mloog thiab tab sis tsis muaj suab taub ces kuv xav hu los kuv hu tsis tau, tsis muaj tus thaij, tsis muaj taub li. Muaj taub tab sis mas yam li tias peb lub pawg ntseeg lawv cov tub taub lawv mus ua zog tas lawm na, ces nws tsis muaj leej twg ntog taub rau kuv hu nkauj li ces kuv lam los thaij toj roob hauv pes, thaij vaj thaij tsev rau nej saib ua ntej. Lub hli puav yog hais tias kuv npaj tau es peb cov tub taub lawv los no ces kuv yuav los hu nkauj thiab nawb. Es tsoom phooj ywg nej caum caum kuv saib thiab os. Tsoom phooj ywg nyob rau saum huab cua saum kuv tshooj Facebook no na. No ces yog peb lub vaj lub tsev na. Yog peb lub vaj lub tsev, kuv lub tsev mov ces lub no na. Me nyuam tub ntxuav ntxuav muag ntawm no ces yog wb tij laug tus na, tij laug poob lawm tsis nrog peb nyob lawm ces tus sawv pem qhov rooj yog kuv tus. Nws niam pheej mus yuav txiv tsis los ces mus mus los los ces cov me nyuam tsis tau mov noj na. Ces tuaj nrog wb nyob noj mov thiab mus saib nyuj saib twm noj mov tej, tsis muaj niam nrhiav mov rau noj ces wb kuj hlub hlub thiab ces wb kom nrog wb noj mov thiab wb pheej txib mov hauj lwm ces noj mov nram tsev no na. Nyob zoo sawv ntxov rau kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Kuv lub tsev dab dab tuag tsis zoo nkauj los nej lam saib os. Saib kuv tej vaj tsev khaub khaub hlab zoo li no xwb na. Sawv daws lam saib na. Kuv cov me phooj ywg txhua leej txhua tus, tus zaum zaum ntawm qhov rooj ces yog peb txiv yawg na. Peb txiv yawg. Kuv yuav thaij mus rau hauv tsev nej tau saib thiab. Kuv tsev zoo li no na, los kuv yeej zoo siab kawg lawm. Lawv tias Vajtswv pub kuv muaj yam twg kuv txaus siab rau yam ntawd. Tus zaum hauv tsev hauv yog kuv txiv yug kuv na. Nws tuaj saib kuv os. Peb tej txoj chaw tej vaj tsev ces zoo li no na. Cov phooj ywg siab ntev nrog kuv saib na, kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus, tsis hais phooj ywg poj niam los sis txiv neej na. Peb tej vaj tsev ces zoo li no xwb os. Sawv daws lam nrog kuv saib na. Ces pom pom roob hav tim no ces ceg rov mus rau sab uas peb nyob ko rau sab tim roob na. Peb lub zos kuj zoo li no xwb. Thaij me me li no rau nej sawv daws tau saib na. Es tsis zoo los nej lam saib os los. Qhov twg tsis zoo nej tsis nyiam los kuj tsis ua cas, qhov nyiam los kuj nrog kuv caum caum saib thiab. Kuv tsis txawj ua thiab kuv tsis txawj thaij, tsis tau paub kho ces Nej ho sau sau ntawv tuaj qhia kuv thiab, nej ho ua video tuaj qhia kuv thiab na, cov niam laus thiab cov niam hluas, cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Kuv zoo siab ntau txais tos nej txhua tus es sib ntsib li no na, peb mam sib ntsib rau lwm daim na. Ib ntsis kuv yuav mus de zaub nram teb, kuv mam thaij rau nej tau saib thiab na. Ua tsaug ntau, ntsib nej li no na.